ᴛᴟᴏᴏ kakchangmani khorang nai tongnai khajani takhoktai bukhukchung no hake norokni bagui tini je video tui phai tongo abo wngkha bwrwirok ni bagui bwrwirok ogo bwsa chukhadi hingka hingkai ogo bwsa chumani ulao bwsa talsogya wngui deraoui thangmani bwsa ni mwkhang nukya wngui ogono bwsa hamya wngui thangmani deraoui thangmani bwsani mwkhang nukya wngmani abo no tui no tinini o video hake aboni bagui kwbangma borok kwbangma chini bukhukchung abo hai tongo je ogo bwsa wnggo phiaba aboni ulo hingka khai ogo bwsa banchiya wngui bwsani mwkhang nukmanya wngui kwbangma nukhungo kwbangma problem sokphaio hake kha khlaio tini norokni bagui o video norok chikonsa o video naiui norok buichiui naharui manano hake obo hai problem ni yakni norok bo yogui manano hinui kha khlaio hake obo hai problem wngkha chung chini sakni physically condition problem ni hoite chini sak bahan bwthwini beramungni hoite bo chung chini ogo bwsa chuphano bwsa chumani ulao chung bohogono chini cherai beramung wngui deraoui thango haike chung aboni yakni bahaike chung yogui mannai himale chini okni bwsano kahamke saksri kahamke torriui logriui kahamke chung bwsa cherai ni mwkhang nuknani bagui jotoni slai important kok wngkha norok muitu narakti vitamin E vitamin E chini sago available tongkhadi hingka khai chung aboni bial kwrwikhe tongmankha hingka khai chung o sakderia ni jorao bwrwirok vitamin E ni problem wngya hingka khai chini sago chini ogo chung kahamke bwsano narwgui mannai tei bwsa ni mwkhang chung nugui mannai hake vitamin E chung boro mannai abono chungni tinini kok abo wngkha vitamin E chini sago chung mannani bagui chung chamungni hoiteno chung manai tuknai je chamungrogo vitamin E tongo aborok wngkha badam soybean ani thok nerekra thailik dudh kakai toktui abo hairok hake abo hai chamungrokni bisingo vitamin E available manthogo hake chung chini bukhukchung ni phaising ang obono kok kwcharnai norok sakderia wngmani jorao norok o chamungrokno kaham kai chaui vitamin E ni bial kwrwikhe tongdi haike norokni bwsa kaham wngnai tei bwsani mwkhang nugui mannai abono karibo je bukhukchung sakderia wngui tongo a jorao chung kisachik rule rok chung kahamke palai mankhai hambo abo wngkha chung je bwrwirok sakderia tongo borok tongmani nok belai kheno kwchung tei kaham wngnani nangnai borokni nok nobar hapmani tei satung bo pohor rok hapmani nok wngna nangnai abo hai nogo tongmankhe hamkugo tai nok sidol wngya nok kisi wngyawi nok kwran no tongkhadi hingke bo hamkugo haike nok kisi o chung tongmani hoite nogo kaham kai satung rok habya tei nokbar rok habyao tongmani hoitebo chini okni cherai rok beramungo klaio a kokno norok poito khlaidi tei muito narakti haike abono karibo sakderia bukhukchung borokni kanmani chummani ri rok kisa ri kwsap tei ri patla wngnani nango belai tight fitting ri rok kanmani chummani chaya aboni hoitebo chini okni cherai beramungo klaio haike chini kanma chumma rok belai kheno sap sutra naraknani nango simuk gwnang sal kolokma sujakya ri rok chung use khlaimani chaya aboni hoitebo derao abono karui chini thuyamni ri rok sob somoi no kwchung tei kaham simuk kwrwikhe tongna nangnai tei jabra jabra hatio waisapano satungo phranani nangnai
abo haike जों tongkhadingkai nugano जों chini okni jerai kaham wngwi achainai tei susto wngwi achainai tei जों bwsani mwkhang nukmannai haike tei kaisa kok jephruo je bukhukchong ogo cherai chuwi tongo borok jephruphano belai khai jora kolok ok khwiwi chamung chayawi tongya twijkhe jephruphano जों ok khwya twijkhai ok khwnya nangya twijkhai chamungno kisa kisa phano जों chawi jephruphano ok kuplung chawi जों ma tongnai chamungrok chawi tongnani nangnai wngya khe जों chini okni cherai o chamung chini sakni energy kwrwi chamung bialni hoite जों ok khwiwi tongmani hoitebo borokni langma chonani jora sokpaimani jora tongo haike kha khlaio norok o chikon sa video ni bisingtwi motamuti bujiwi mankhana haike norok o video no bahaiwngjakha norok comment khlaiwi sadi tai norokni swngmungrok tongkhe tei kisachik swngmungrok tongkhe bujinani muchungmarok tongkhadingkha norok comment khlaiwi swngdi comment khlaiwi sidi comment box o haike o video no chajagwi tongkhe like redi tei share khlaidi haike nainai o channel ni kwtal views wngwi tongkhe subscribe khlaiwi redi bwskango abo haitebo important video rok norokni bagwi twi faikhe norok buini slai swkang no